Hello guys, jotono no lamsogo ani tinini vlog o. Kha khai nok jotono kaham no tong bai na hinwi, hwnkhe ang hwnkhe tak phung bachawi muitu kum helepwi tongo. Cha nwngwi paikha, cha nwng pai kwta khai gangla helepwi tongo o dino. Mwnai duari sa thang phuru yong bwrwi song rohormani gangla bung barini. Hinkhe yang muitu kum tongo, balance rok bai ko. Jotono helebwi tongkha, heleb paikha khe songlaina hinwi. Iko tei thaisa tongmano riri gana raui baja chanani akran bai khai thok kolom khaiwi bwtwi hinkhe khao ta kisa tabuk watwi twi kwlaiya da hinkhe aboni bai khao. Hinkhe baja chasinai tongkha ta. O dino bwtwi chamani ta alu bai berma bwtwi khao. Tini hinkhe baja waisa chasinai hinwi. Hinkhe iko ayang o baba muitum tumani o talok busu gwnangni bokong kwrwi da obo tuo mothasa hinkhe obo hinkhe sai tonidi hinsa o ma. Olo hinkhe hoi raksai thanai hinwi hinkhe sai tonnani hinwi. Ang beradi hinsa kha ta, hinkhe gangla kosok da hinwi nai tongmani, kosok rok tong hinwi kumun rok wngkha baksa kosok kwrwi da ba. Tabuk hinkhe ang iko dalokno sai tongo, ayang o ma hinkhe lubia budok khainani hinwi mungsa helep lai tongo, borok kwbang bwla, borok kwbang hinkhe muikhwtwng rok bo kwbang khe songna muchungo ta pal khe mai chalai kha hinkhe ani video khai tongnai hinkhe ani bwsai yang phaisingo super achuk tei bo video shoot khai tongkha ano. Tabuk hinkhe chwng borok thanglaina nailai sukha, norok o uanajak nangkha chwngno borok aswk thanglai hinwi. Tabuk hinkhe chwng chiriyakhana o mama songno phunukna bagwi thangwi tongo. Hwnkhe babu to nukha agi cherai phuru mama nukya kho ba achaimani hinkhe tak bono phunugwi nai tongo. Thanglaina nokolaikha ma song khe thangya. Hinkhe mwnai song oro habwi phainai Gulagati o. Mwsai thango mama hinkhe gan khwnai miya, gan khwna kheno mwsao bo. Iko morok mangnwi hinkhe thu tongbaikha pura pwtap pwtap wngwi naina ba. Thulai tongbaikha. Gari kakaino thulaio morok. Mwnai tei masa hinkhe to thangya. Bo hinkhe bini bara nogo tongruk sini Agartala o. Chwng simi thanglainai. Bo to nukjak bwla thana muchungjak ya ta. Chwngbo nukjakno. Chwng sudu mamani bagwi simi se phailaio. Babuno hinkhe to agino phunukha duibar hairok hinkhe mama je achaimani chwng oro bono twi phaiya kota mamano hinkhe phunukna muchungo hinkhe ba. Hinkhe mwnaisong nogo bo hablai phailai sinani mwnai bo hino himdi chini aro bo waisa hinwi hinkhe ba bong aro habwi phailai sinai hin tongkha ta ma waisong aro Gulagati o. Tung sukha mar khe tungna hinwi kolom sukha. AC chalugwi thanglai khe bo bukung bisingo thanda ni bagwi pura kongrai manwi thango hinkhe ba waisa glass khuluk laio, waisa AC chalok laio khe se thanglai sio. Twi nwng laio, twi paiwi nwng laio thanda. Oboni bagwi no khorang bo pura kongrai wng sukha. Twi oro waisa waisa ni juda nwnglaimani, berailaima bagwi. Hinkhe ba kongrai tabuk hinkhe khorang se ani pura khorang hamya wngwi tongkha, khorang se paiya wngwi rogo tongo twi juda nwngma bagwi. Tabuk hinkhe chwng iko sok paikha Agartala o. Tabuk khe gurungani aswk kolom o. Phano mwkhang rogo ang se dai phone phone pailai liya. Chwla phano ang se kwbwi se khai liya. O, pura gan nai na. Ang khe nok kaisa gan nai na bagwi mang bwskango. Bwskango tong tongo yo gan nai na. Ang khe nok khe no chana ma muchungo ano iko phwlang bi baksa no ano bo non stop chari tla khang kha ang jesa berai mano. Non stop ekdom chari mang toni kha ang Shillong Kolkata phan thang mano. Oh my God. Mwnai nokhor tong rwkha tei masa mwnai hinkhe mwnai kotor hinkhe nokhor tong rwkha. Tabuk hinkhe chwng iko Dimsagoro Agartala no khu tabuk thangwi tonglaio. Aro thang sogwi khe norokno joto phunukano. Norok ani video full naidi, skip ta khaidi, Chiriakhana o thang sogwi tamo tamo tong rok ang norokno phunukano, jotono update ri thangano. Norok nai tongdi ani video. Kanin dadu. Tabuk hinkhe chwng iko sok paikha Chiriakhana o, hinkhe chwng bisingo haplai tonglaio tabuk, norok nai tongdi. Ayang bwskang phaisingo ani bwsai hinkhe gari parking khaina thangkha, ar chwng o jaga to kisa bathak laiwi bono naisingwi tonglaikha ta, hinkhe rest bo khailai tonglaikha oro kisa. Naidi mama bai khe khaisik thangkha ayang sorok phaisingo. Kok khwnaya ekdom mama tongthokjak sukha bo. Tabuk bising hapthang khe bo tei tongthokjaknai. Phai sok paikha chwng. Ko. Tabukno phai sok paio, hinkhe bo hinkhe gari parking khai rikha nani gari tonna hinwi yang bisingo thango. Ani mama no naigadi tongthokjakmani bomtwi beraina rok hinkhe bwswk si tongthokjak. Aina bai yak romna se naiya bo se sikang sikang bisi de ekdom jemon phaijak bo agi nukjak hai khe bo se bisi sikang sikang eba thangwi tongo himbui. Iko naidi ang nokno jotono kaisa kaisa phunukano. Iko naidi gong da hin na baluk da hin. Iko popom khai tongkha mama iko. Popom khai tongkha bo. Iko tukui tongkha. Tungjak hwnkhe tukui tongkha ta. Hey. Ya, ya, ya. Iko rendia. Are. Swtwi manam suka. A kwthwino mwnamna. Mama naidi bai khe kasawi nai tong thik khe iko. Hamjak sukha mama tongthokjak sukha bo. Omtwi chwrairokno phwrwngnani hinkhe chwrairokni bagwi onek kaham ya da ba. Borok bo hamjago omtwi rok posu pakhi rokno phunuk kaisa chwrairok bo onek khusi wngo hinkhe bongni bagwino chwng tini phaio. Bono phunukna bagwino mamano. Yango hinkhe school student rok borokno borok teacher rok tukhana porikha bo paijak hinkhe ba phunukna hinwi tukhana ta bongno borok. Mama, dekhela. Ish. Jani jasi himlai tonglai sibo. Omono sata. Jan jani himnani ta. Ang khe khorang ni khe yak romwi himnani ta saka bo. Borok bo. Bo warjak thu kok khwnaya. Musa bai warjaknai bo kok khwnaya mani. Phari mama dati tebo nailina chwng. Himang himang lengo rok khe. Hamjakmani mama hamjakmani tongthokjak sukha. Mwswi. Iko naidi. Mwswi iko bisingo. Me hai khai. Tamo bo? Mwswi iko bokorong naidi bini. Nukha. Ada chai tong lai khe na mama borok. Ada chai tongo. Nukha mama. Iko phai iko yang phai iko. Yang phai khe iko. Oh. Tok masa ri rikha. Polti ta. Polti tok ta. Kalai baba, kalai na. Tongma alada miya de, ihi bota uyan thanai. Thana ni to seman to bori to. Kiriyo do bori bo. Life risk mana hap de. Omo khe auto phai kha bwlasa yango. Ei, ta kasari kalai ano. Oji wang do badi oma. Kalai ano. Ei. Oro se phaidi gudu, nuhur. Mor, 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 scooty, mor, scooty. Ha? Mor, scooty. Dog basi dala. Lion, lion. Ei je lion. Lion. Sagari joli rigani, joli rigani tebo. Nwng naithokya. Wai khana silo. Aro ta kasu din khajak. Iko mukhra. Iko ni dan nukya. Iko mukhra sai tong. Iko ko mukhra, iko ko, iko. Mukhri. Mukhri, iko mukhri. Nwng masa. Omono khe jekhni kini nakhine phang musuli omono mwkhang no khe. Joto jaga to nisi omono mwkhang khe kebeng kebeng mwkhang nakhine musuli omono. Nukara kiri nukara. Omono hwnkhe nadi. Kolom jagwi nai. Ha? Tamo bo? Hapuk manai jat, ui tamjani isinjo haino koloma jat. Koloma hai kai. O masa bwrwi khe saithak. Suka mar khai. Ma, himang, himang. Yang thanglai re, alo se. Yang chibur tongna. Apai ko phai tongo. Leng suka suke lengkha. Himna se muchung liya lengma bagwi. Leng suka lengnai ni. Tei naina se muchung liya himna nango belai. Tam togo bo. Tabuk hinkhe muisle naina phailai chukai ko, muisle da hin abono saimaliya bo haija chibuk jani bo kotorma. Muisle chibuk no hin po bo. Mama, mama, o mama, kinunga, mama kiriwo. Uji chupuk baba. O mama, chibuk nukha mama no. Kinunga. Ki kiri mama no. Kiriwo. Nin chibuk. Kobo kotorma ta. Selango ang bo. I koro te maso tongbo i koro. I ya bangko. Gadu ja chikno. Chikku dala dala uji chikku bang. Warnai sama ang khai chikku bang mai hinwi. Selangma sija. Thanda khe thu tong ha kuni. Ki kiri gudu no? Kiriwo. Toriya khu. Iko ha bising te iko. Ha bising ha bising hap toka. Buti twijak sung namo. Kuk bai ta, ta, kuk bai kha ta. Mwkhra si bo. Hamang, hamang. Mwkhra ya maba. Muphup si muphup. Norok kai naidi, saka se kasa laijak. Kalai no mama. Ya naisidi photo, mana naisidi, ei. Yes, ni baba. Khaijari mo guduru, gudu khaijari. Nwng khe buini sak saka tongwi tongkha tongna. Buini sak saka tongwi bo khe aram. Mwnwi ha, ha, ha khai. Mama no tabuk hinkhe bini toi naidi basi khai paikha phikungo lengjak hinkhe ba. Oma lengkha. Aha, bwskang thangbai khe mama song hinkhe. Mama hinkhe bini toi bai bamjagwi thangkha bwskango, chwng hinkhe yang ukulugo kisa photo shot rok khailaimani chwng hinkhe. Ha, lengkha. Kisa rest khailaikheno tabuk achuklaikheno uro bwskango ine mama song bahai tongbaikha. Twi. Ayang mwnai bo vlog khai tongo. Takai thang tonglaio, lengkha tei nailiya seleka. Oro tam tong tai nainani. Sudu mama ni bagwi se phaio. Mama no phunuknani bagwi mwkhra rok oro. O thepung naithok wng tongbai khe naigani. Thai khak twlangna muchungkha naithok naithok nugwi. Oro bo, abo khe hasin nangma nai tongjak, thepung thai tongjak. Oma lengkha thalai sinani himbai sidi. Chalo, chalo, chalo. Amlokhi buphang si bwla bo. Amlai buphang. Sana muchungkha amlai buphang nugwi. Mwnai khe lengjak nini bo yakung sajak aste aste khe himwi tong sio. Tei bo mama no bini baba kisa bam bam twlangwi se kisa aswk porishrom wngliya. Bini baba phaiyawi ang simi phaikhe bwswk kosto wngkha mu. Saichung mang manjakha mu. Hwnkhe naidi iko mama no bahai khe bini baba bamwi twlangkha iko. Hulugwi tongkha yango. Khe khwna kano rok jani hulukjak. Do te saka de. Te saka de. Te saka de. Teisa to saka de. Teisa saka de. Phungnai bono, iko. Godo te sadi to. Iko manki rongni. Iko manki rongni julon. Tokhi phu bokhai. E chosma bandor, inter mama. Iko thuknai tonglai khe engkai saka to. Kothok nai tonglaio. Kiu, kiu, kiu. Uji mama, uji, uji, uji. Uji mama, julono borok. Ne, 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 khai to khai ko. Thuna bagwi ko. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Iko, ne, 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 khai to lai khe borok. Borok tak thusinai, ne, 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 ne. Thuya. Than thui di hingke ne, chosma bandor rok bai. Thuinai. Thani hingke thana bo chosma bandor rok bai. Kharka, cholo, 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 cholo. Ani bangra saka. Min bangra saka po. Tatai, tatai, oh mama. I kotha jeng thang phuru kai nuk langya, tabuk kai nuk kha. Tak phirok phuru kai. Tak kai nokhor kha, nokhor ei kasukjak. Ukoroni kumui. Kolkata ni zoo. Thanda jaga bongni khe oro. Na? Thanda. Mwkhra bai riphikjak bai himdi. Thanglai sinani. Jono lai kwlang bai khe borok. Naisingya thang bai khe. Lengo. Tabuk hingke Golaghati o hablainai mwnaisong nogo. Habwi yakunwi mairok chawi yakunwi serik sal tulu kai thanglai sinai Khowai o. Mwkhang sitra suka koloma bai. Bap, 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 bap. Thung suka. A naising di ta khaisik dang kiri o. A naising thangka mwnai. Siring siring. Onde kiri o ta kisa. Mwsa rokno. Bongno joli jaka. Tabuk hinkhe oro kisa achuk lai kheno leng suka. Achuk lai kha kisa lengmani. Lai phinaimani leng lai suka kisa achuk lai kha. Kisa achuk lai kheno leng suka pa. Himang himang leng kolom twi nokhor tongma khe mwkhang asta kuplung kolom twi mang. No motom sula. Mamam. Mamam. Papa no motom suri dor. Papa jolo to kha di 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 di. Papa jolo to khe mama. Uno. Ho ho. Ma musa. Khaisigwi thangkha babu nainani. Nai jok baba. Lengna kok no, dili dili gari khaman no. Nungwi si jok guru to. Bwsajwkno lengjak khna hinwi sai tongo. Nwng wngwi se tong tong si hwnwi lengjak khna daily daily berai laimani hinwi bwsajwkno maya khai tong pirkha. Nailiya thang sinani. Bango bisingo hap tongmani ta thaisingo. Tabuk hinkhe kisa thanda rok ma nwng sinai leng sukha. Tebo, musu. Yang lai kala borok kunui. Sekjak kan to borok yakni manwi no mukhra bai. Kom ya, mukhra rok hung aroni kiriya. Bo bihang kala. Ih, kora habi tonglayo. Hari. Bo bura. Hari. Tisu kai. Tisu tongla. Hari mukhra. Ang sarai de borok nang borok. Tabuk hinkhe chwng mwnaisong nogo thangwi tongo Gulagati o, hinkhe bazar o bo kisa chwng habwi thanai bazar rok naiwi, hinkhe norok ani next vlog mansinai bazar beraima rok, mwnaisong nogo thang sogwima rok Gulagati ni video norok next vlog o mansinai, hinkhe tini ni video omswk no wngsinai jotono no tata bye bye.